การที่มันจะยิ่งกว่าชีวิตนะยิ่งกว่ากายยิ่งกว่าเป็น To be greater than life, to be beyond the body. เราก็ต้องหัดท่ามกลางแบบไม่อะไรกับอะไรไปด้วย Child, you must learn to be amidst everything, like nothing is about anything. แบบไม่หรือไม่อะไรกับอะไรเนี่ย Like no, or not anything about anything. มันคือการคลายออกจากความยึดติด Is unwinding from attachments. ไม่ว่าเราจะท่ามกลางสุขมันก็คลายออกจากความยึดติดในความสุขเรียกว่าสุขแบบไม่หลงสุข When you are in the midst of happiness, it is unwinding from the state of happiness. So you will not be deluded in happiness. You will not be attached to happiness. ท่ามกลางทุกข์เราก็ท่ามกลางไปแบบไม่อะไรกับอะไร Being in the midst of suffering, so you are not anything about anything in that state of suffering. มันก็จะทุกข์แบบไม่หลงทุกข์ So you will suffer but not be deluded in the suffering. รูปแบบการใช้ชีวิตเหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละ This is the same for all forms of living life. ตั้งแต่ก่อนเกิดมันก็เป็นชีวิตจิตวิญญาณอีกประเภทหนึ่ง Since before you were born, you are a different type of spirit or soul. ไม่ได้เป็นลักษณะของทิพย์หรือภาคทิพย์ Maybe in a form of in the spiritual world. นอกเหนือจากภาพหยาบอย่างนี้ Something that is beyond the physical world. อยู่ในภูมิไหนชั้นไหนมันก็เป็นรูปแบบของชีวิตชนิดหนึ่งเหมือนกัน No matter in what realm of existence, it is also a form of life. หรืออย่างมนุษย์ก่อนจะเกิดหรือเริ่มเกิดขึ้นมา Or like humans, before they are born or as they are born. ระหว่างที่ดำเนินไปจะแบบไหนอย่างไรก็ตามที่ก็ท่ามกลางไปแบบไม่อะไรกับอะไรไปด้วย As you are moving forward or in the process of something, you also be in the midst of it like nothing is about anything. อันนี้มันชีวิตแบบไม่หลงชีวิต This is life that is not deluded in life. เกิดแก่เจ็บตายแบบที่มันไม่หลงในเกิดแก่เจ็บตาย Birth, old age, sickness, death. In a way that is not deluded in birth, old age, sickness, and death. ไม่ฝังลึก Not deep rooted. ไม่อย่างละแห่งวัฏฏะลงลึก Not going too deep into attachments. สู่สถานการณ์สู่ปรากฏการณ์สู่รูป In any situation or phenomenon. แบบอะไรรูปธรรมนามธรรมอะไร In any way, concrete and abstract forms. มันจะนอกเหนือเป็นเรียกว่าไม่ยึดไม่ติดเป็นไม่หลง So you will know how to be beyond that. You will know how to not be attached. เป็นนั่นแหละเรียกว่าสว่างยิ่งกว่าชีวิต
This is called being brighter than life. หรือชีวิตที่มันสว่างแล้วมันก็ยิ่งกว่า Or if your life is already bright, then you are even beyond that. ความสว่างของชีวิตแบบมืดหรือชีวิตแบบสว่างมันก็ยิ่งกว่า Beyond the brightness of life. So no matter if your life is bright or dark, be beyond it. เป็นทั้งหมดก็ท่ามกลางมันไปแบบไม่อะไรกับอะไรนั่นแหละ Be in the midst of it, like nothing is about anything. มันจะยิ่งกว่าวิปัสสนาแล้วยิ่งกว่ากรรมฐานตัวเอง It will be greater beyond contemplation and meditation automatically. อันนี้แบบไม่ยึดไปเลยแบบไม่หลงไปเลย This is being non-attached right away. This isn't deluded right away. ไม่ต้องมาทำปฏิกิริยาในธรรม You don't have to react to Dharma. เจริญจิตเจริญธรรมประเภทไหนก็แล้วเอาแบบนอกเหนือจิตนอกเหนือ You don't have to develop or train Dharma in any way. ทำกันไปเลยแล้วยิ่ง Be beyond Dharma right away. กว่ากรรมฐานยิ่งกว่าวิปัสสนา Be beyond contemplation and meditation right away. แต่แบบวิปัสสนาแบบกรรมฐานมันก็ต้องไปเจริญ In the contemplating or meditative way, you will have to practice. ต้องมีอุปทานเข้าไปเจริญต้องมีตัณหาเข้าไปเจริญต้องมีโมหะเข้าไปเจริญ You'll have to use attachments to practice it. You will have to use delusions and desires to practice. แล้วมันก็อยู่แค่เสื่อมแค่เจริญ And it will just be declining and then progressing, declining and progressing. อันนี้ก็แบบให้มันนอกเหนือไปเลย So here, you be beyond all of that. ชีวิตนอกเหนือจิต Life be beyond the mind. นอกเหนือรูปธรรมนอกเหนือนามธรรมเพราะท่ามกลางมันเป็นแบบไม่รูปธรรมที่มีอยู่แล้ว Be beyond concrete and abstract forms. Be in the midst of everything, like nothing is about anything, like no. นามธรรมที่มีอยู่แล้วกายจิตที่มีอยู่แล้วความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่มีอยู่แล้วเนี่ย Be amidst the concrete and abstract forms that already exist. Be amidst the feelings and emotions that already exist. รูปก็ท่ามกลางมันเป็นแบบไม่อะไรกับอะไรไปด้วย Be in the midst of it all, like nothing is about anything, child. เพียงเท่านั้นแหละมันก็จะไม่หลงไปเอง Only that, and you will not be deluded automatically. ทั้งรูปธรรมนามธรรมนั่นแหละ For both abstract and concrete forms, มันจะไม่หลงไปเอง you will not be deluded automatically. เอาแบบฉับพลันเลยเอาแบบตรงๆต่อความไม่หลงไปเลย Be instantaneous, be direct, be straight to not being deluded. มันจะได้ทันแก่ So that before you get old, ที่เขาบอกกันว่ามันจะวางทันแก่ปรงทัน like when the people say, let go before you grow old. แก่ไม่ใช่รอให้แก่ซะก่อนแล้วจึงค่อยปรงหรือยัง
ปลงไม่ได้อะไร Not that you have to wait until you grow old to try to let go or cannot let go. อย่างนั้นมันจะได้ทันแต่นั้นไม่ว่าเป็นลักษณะของรูปธรรมแล้วไม่ว่าเป็นลักษณะของรูปธรรมและนามธรรมรูปแบบของชีวิตของทุกชีวิตจิตวิญญาณไม่ว่าจะในทางภาคทิพย์หรือในภาคหยาบ So in all forms of abstractness or concreteness, for every form of life, มันก็เป็นสิ่งชั่วคราวเป็นสิ่งที่จับไม่มั่นคั่นไม่อยู่จริง are all temporary. It is something that you cannot really hold on to. You cannot really hold on to. ทุกข์ก็ชั่วคราว Happiness and suffering is just temporary. อุปโลกธาตุขันธ์ขึ้นมาใช้ปรากฏการณ์ของธาตุขันธ์แต่ละอย่างก็ชั่วคราวและมี As you assume your aggregates to use, all the phenomena that occur with the aggregates are also temporary. ลักษณะที่เปลี่ยนไปผันไป They keep on changing. แต่นั่นอะไรของลูกก็ชั่วคราวทั้งหมดไม่แต่ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ของลูกก็ชั่วคราว So everything is temporary, even your feelings and emotions, thinking, thoughts are all temporary. หมดมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอด It has always been this way. แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่มันก็ And right now, it is also this way. ชั่วคู่ชั่วคราวตลอดเวลา It is always temporary. แต่นั่นมันก็เหมือนกับว่ารูปนามนี้กายจิตนี้ท่านถูกประโลกขึ้นมาเพื่อใช้งานเพื่อใช้อะไรสักอย่างหนึ่ง So it's like this body and mind is just assumed to be used. หรือจะว่าจะมาแบบตามเวรตามกรรม To use for what? Or do you want just to follow your karma? เปิดตามเวรตามกรรมหรือว่าถูกประโลกขึ้นมาเพราะมีคติ Are you born because you are just following karma? Or are you assumed following your will? มีปณิธานมันจึงปรากฏรูปปรากฏนามขึ้นปรากฏความเป็นชีวิตขึ้น That you have a will, so abstract and concrete forms are assumed in order to satisfy that will. อย่างนั้นก็แบบผู้โปรดสัตว์ If in the latter way, it is the way of the blessers of sentient beings. ก็จะใช้รูปใช้นามใช้กายใช้จิตไปในทางสว่างไสวกับโลกกับสังสารวัฏไป That we are going to use our mind and body, our concrete and abstract forms to help to serve the world and samsara. คลี่คลายผ่อนคลายสุขทุกข์คลี่คลายผ่อนคลายความหลง To help the world unwind from its happiness and suffering, to help them unwind. ยึดความหลงติดให้กับโลกธาตุสังสารวัฏไปไอ้อย่างนั้น To help them unwind from its delusions and attachments. โลกขึ้นมาเพื่อโปรดสรรพสัตว์ In that way, we assume our body and mind to bless sentient beings. แต่ถ้าหากว่าเกิดตามเวรตามกรรมแล้วเนี่ยมันถูกเวรถูกกรรมอุปโลกขึ้นมารูปนี้ But if you are born according to karma, if your aggregates are assumed by karma, นี่นามนี้กายนี้จิตนี้ชีวิตนี้ then this life, this concrete and abstract form, this body and mind, ยังได้กลไกของโมหะจัดอยู่
is still run in accordance with intense delusions. บาปจัดอยู่ It still has a lot of difficulties. จะไม่มีความคิดไม่มีความดำริโดยเชิงทะลุทะลวงไปในโลก It doesn't have any thinking or any will in a way that penetrates through the world. ก็ถ้าสังสารวัฏหรอกมันก็จะ The world and the samsara. อยู่หมกมุ่นการอยู่ไปแต่ละวัน It will just be preoccupied with its daily living. ผ่านไปคืนก็ผ่านไปแบบหมกมุ่น The night, the day passes in a preoccupied way, in a circulating way. นั้นอันนั้นแบบตามเวรตามกรรม In this way, it just follows karma. ก็จะเหนื่อยอีกนานจะมุ And you will be exhausted for a long time yet. เหนื่อยอีกนาน You will be tired for a long time yet. จะต้องเหน็ดเหนื่อยไปกับสุขกับทุกข์ทุกข์กับทุกข์ด้วยสุขกับสุขด้วย That you will have to be exhausted with suffering and happiness. When it is happiness, you are happy with it. When it is suffering, you suffer along with it. ไม่ใช่แบบว่ามีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านอะไรนี่มันแบบตามเวรตามกรรมนั้น It is just following karma. แล้วก็นอกเหนือมันไปด้วยเป็นรูปธรรมกลางไปแบบไม่อะไรกับอะไรเป็น And know how to be beyond it. Know how to not be anything with anything. นี่ไม่ต้องรอใครที่มันจะมาปลอบประโลม So that you will not have to wait for anyone to calm you down. เราก็ซะเอง Do it by yourself. เราก็ซะเองด้วยตัวเองนั่นแหละ By yourself. ถึงเวลาก็ไม่ต้องให้ใครมาหรือว่ารอใครที่มาปลอบประโลมเวลามันลำบากมากยุบ When the time comes, so that you will not have to wait for anyone to calm you down. มากยากมาก When you suffer a lot, when you are in a lot of trauma, ไม่ต้องหาที่ปรึกษาแล้วก็ซะ you will not have to seek for advice or consolement. เองแล้วก็หัดไม่ซะเอง Know how to know by yourself. คลายออกจากความหลงยึดหลงติดซะเองมันก็เหมือนก็ออกจากปัญหา Unwind from delusions, from all problems by yourself. จากความยุ่งยากซะเองก็ซะเอง Unwind from difficulties by yourself. เราก็ต้องหัดซะเองทำกลางไปแบบไม่อะไรกับอะไรไปด้วย Learn how to do it by yourself. Just be in the midst of everything, like nothing is about anything. มันจะยิ่งกว่าการแก้ปัญหา This is beyond just fixing problems. จะได้สุขแบบไม่หลงสุขจะได้ทุกข์แบบไม่หลงทุกข์จะได้อยู่ So that you will be happy in a way that you're not deluded in happiness. So that you will suffer in a way that you are not deluded in suffering. แบบไม่หลงอยู่ So that you will live in a way that you are not deluded in living. ชีวิตที่แบบไม่หลงชีวิต It's a life
that is not deluded in life. แล้วมันก็จะยิ่งกว่าชิวๆไปเองยิ่งกว่าชิวๆไปเอง And this is beyond comfort. ยิ่งกว่าสบายๆไปเองยิ่งกว่าเรียบง่ายไปเองไอ้แบบไม่หลบ This is even beyond simplicity. ตรงเนี้ยจะง่าย It is an undiluted way. ง่ายก็ไม่หลงง่ายจะยากก็ไม่หลงยากจะสบาย Whether simple or difficult, you will not be easily deluded. ใครก็ไม่หลงสบาย Even if you are comfortable or not comfortable, you will not be easily deluded. มันจะยิ่งกว่าชิวๆไปเอง It is even beyond chilling. ยิ่งกว่าสบายๆไปเองยิ่งกว่าเรียบง่ายไปเองยิ่งกว่าชีวิต It is beyond comfort. It is beyond simplicity. It is beyond life. ทุกรูปแบบไปเอง Life of all forms. ลูกก็หัดทำกลางไปแบบไม่อะไรกับอะไรไปด้วย Child, learn how to be in the midst of everything, like nothing is about anything. ทุกลักษณะทุกอย่าง All phenomena, all situations. หัดหลุดพ้นเป็น Learn how to be liberated. เราก็จะยิ่งกว่าคิดได้เองความแตกฉานความอัจฉริยภาพ And you will also be beyond intelligence. ในการที่จะอยู่ร่วมกับสังสารวัฏนี้มันจะอยู่แบบไหนอยู่อย่างไรมัน In living together with the samsara, how are you going to live? In what ways should you live? จะอัจฉริยภาพขึ้นไปเองหรอก You will be wiser automatically. จะใช้ประโยชน์กับกายสังขารนี้ได้อย่างไรบ้างในโลกธาตุนี้จะใช้ประโยชน์ How can you use your aggregates to benefit the world and samsara? อุปโลกจิตธาตุนี้ขึ้นมาได้อย่างไรบ้างก็จะอัจฉริยภาพไปเอง How can you assume your mind aggregate and body aggregate? You will be wiser by yourself. เองแล้ว Automatically. นี่ลูกเองก็ต้องหัดที่จะไม่อะไรกับอะไรไปด้วยก็หัดที่จะ Child, you also have to learn how to not be anything with anything also. ไม่ยึดไม่ติดไปด้วยหัดหลุดหัด Not attaching also. พ้นไปด้วย Learn how to be liberated also. ถ้าอย่างนี้แล้วลูกไม่ต้องมีที่ปรึกษา In this way, you will not need an advisor. ไม่ต้องมีเรียบร้อย You will not need a mentor. All done. ไม่ต้องฝึกถ้าฝึกแล้วเดี๋ยวมันจะหนักขึ้นมาอีก You will not need to seek advice. If you seek, it will be heavier. ปรึกษาก็อาจจะกลายเป็นปึกหนาได้นะในที่สุดแล้วนี่ Sometimes when you seek advice, it could bring more trouble. เราก็ไม่เสื้อเองเลยไม่อะไรกับอะไรไปเสื้อเองเลย So know by yourself, not anything about anything by yourself. ไม่ต้องหาที่พึ่งอีกไม่ต้องหาสรณะอีก
You don't need to find a place for refuge. You don't need to find a place or someone who can give you shelter. เหมือนกับว่าหลุดก็พ้นเป็นซะเองเลยอย่างนี้ Like you know how to be liberated, how to be free.